Assalamualaikum, nama saya Muhammad Rizwan bin Rostam. Hari ini saya akan membentangkan tugasan yang telah diberikan kepada saya untuk subjek CTU 552 Falsafah dan Isu Semasa, iaitu Kiamat menurut agama Hindu. Apa itu kiamat dan apa terjadi waktu kiamat menurut agama Hindu? Kehancuran alam semesta atau kiamat dalam ajaran agama Hindu disebut sebagai Maha Pralaya. Maha maksudnya besar dan Pralaya maksudnya kehancuran. Keadaan Maha Pralaya adalah ketika dunia ini dilihat seperti air laut yang disedut ke dalam lubang dalam atau mengalami penyatuan dengan Tuhan yang dikenali sebagai Sang Hyang Widiwasa. Seperti seluruh jalan raya yang disedut ke dalam lubang hitam, dalam proses kiamat besar tersebut, Tuhan tidak menghancurkan bumi seperti tsunami, gempa bumi dan sebagainya. Tetapi Tuhan memusnahkan alam semesta sekaligus. Dalam erti kata lain, dunia beserta isinya akan hilang begitu saja. Ketika kiamat terjadi, saat itu Batara Brahma sebagai sang pencipta akan mengakhiri semua kerja atau karmanya dan beliau memasuki dunia yang disebut Brahma Nada, iaitu hari malam Brahma. Dunia yang ada pada ketika ini merupakan Brahma Diwa, iaitu hari siang Brahma. Satu hari Brahma disebut sebagai Kalpa, namun proses kiamat ini tidaklah secepat yang dibayangkan sebab siang hari Brahma melepasi 14 yuga atau siklus. Jadi untuk mencapai Maha Pralaya itu, menurut agama Hindu kita harus menghadapi 14 kali Kerta Yuga, 14 kali Tetra Yuga, 14 kali Dwapara Yuga dan 14 kali Kali Yuga. Lalu ke mana manusia ketika alam ini Maha Pralaya? Dalam pandangan Hindu, dikatakan bahawa manusia tidak perlu khawatir jika dunia ini kiamat sebab ketika Maha Pralaya terjadi tidak ada lagi syurga dan neraka. Semua yang ada ketika ini termasuk para dewa dan iblis akan kembali bersatu pada Sang Hyang Widiwasa. Oleh kerana itu, dalam pandangan Hindu, tidak ada istilah kalau setelah kiamat yang jahat akan ditempatkan di neraka abadi atau yang baik akan mendapat tempat di syurga abadi. Sebab alam material dan rohani akan kembali kepada asalnya. Sebab masa Maha Pralaya ini adalah pengakhiran dari semua ciptaan. Perlu ditegaskan bahawa kiamat itu memang ada dan saat ini sedang menuju ke proses itu. Ketika ini dunia baru di yuga yang ketujuh, jadi kita masih memiliki waktu 7 yuga lagi sebelum dunia ini Maha Pralaya. Adakah kiamat itu benar menurut agama Hindu? Konsep pralaya dalam Wisnu iaitu Tuhan dan Brahma Purana ada dinyatakan 4 konsep pralaya iaitu yang pertama Nitya Pralaya iaitu proses kematian yang terjadi setiap hari dari semua makhluk hidup. Bahkan dalam diri manusia pun setiap detik ada sel tubuhnya yang mati dan diganti dengan sel baru. Sel tubuh manusia terjadi utpati iaitu lahir, Shiti iaitu hidup dan Pralaya. Konsep yang kedua ialah Naimitika Pralaya adalah pralaya yang terjadi dalam satu tempoh, satu kurun zaman dalam satu kalpa. Menurut pandangan ini, akan terjadi pralaya dalam setiap akhir manwantara. Ini maksudnya akan terjadi 14 kali Naimitika Pralaya atau kiamat atau kehancuran alam. Kita pergi kepada konsep yang ketiga iaitu Pratika Pralaya iaitu terjadinya pralaya secara total setelah Manwantara ke-14. Saat terjadinya Pratika Pralaya, seluruh alam semesta beserta isinya lenyap dan kembali kepada Brahman atau Tuhan Yang Maha Esa dalam waktu yang panjang atau satu malamnya Brahma. Setelah itu akan terjadi penciptaan lagi dan dimulai dengan Manwantara pertama lagi. Konsep yang terakhir ialah Atyantika Pralaya iaitu pralaya yang disebabkan oleh kemampuan spiritual melalui satu perbezaan yang amat kuat sehingga seluruh dirinya masuk secara utuh lahir batin kepada Tuhan Brahman. Dalam kitab Brahma Purana dinyatakan satu hari Brahman atau satu kalpa atau satu siang dan satu malamnya Tuhan bersamaan dengan 14 manwantara. Satu manwantara bersamaan dengan 71 Mahayuga. Satu Mahayuga bersamaan dengan 4 zaman iaitu Kerta, Treta, Dwapara dan Kali Yuga. Satu Mahayuga bersamaan dengan 432 juta tahun manusia. Sekarang peredaran alam semesta sedang berada pada Manwantara ke-7 di bawah pimpinan Vaivasvata Manu. Ini artinya pralaya atau kiamat akan terjadi setelah Manwantara ke-14 berakhir. Manwantara ke-14 adalah suci pimpinan Indra Savarni Manu. Demikianlah konsep pralaya menurut Hindu. Yakinlah pralaya dalam erti praktika pralaya tidak akan terjadi dalam waktu dekat, apalagi dinyatakan akhir tahun atau 21 tahun. Sedangkan nitya pralaya akan terjadi dalam setiap hari. Ada makhluk hidup yang mati dan ada yang lahir. Sekarang kita pergi kepada
ada tanda-tanda kiamat mengikut kepercayaan agama. Menurut kepercayaan mereka, hari kiamat bukanlah hari akhir segalanya, di mana konsep kepercayaan umat beragama Hindu, tanda-tanda kiamat tidaklah ada. Menurutnya, dunia mempunyai kitaran penciptaan sampai akhir zaman, yang di mana kitaran penciptaan setelah akhir zaman akan ada zaman di mana permulaan dimulai kembali dengan peradaban baru dan kehidupan baru. Kitaran kehidupan dalam kepercayaan umat beragama Hindu ini disebutkan sebagai kalpas, satu kitaran bersamaan dengan 4 hingga 8 juta tahun. Sebelum datangnya hari kiamat, umat beragama Hindu percaya ada satu tanda-tanda kiamat yang akan muncul sebelum hari akhir tiba, yakni akan datangnya Kalki Awatara yang akan datang di hari penghabisan, di mana Kalki Awatara merupakan jelmaan avatar dalam terakhir Vishnu dalam bentuk manusia dengan kuda putih. Itulah dia konsep kiamat mengikut agama dan kefahaman Hindu. Apa pendapat anda? Komen di ruangan bawah. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.